גוט מארגן, מאנטאג פרשת חיי שרה, wow, ס'איז א שטארקע date פאר מיך, מאנטאג פרשת חיי שרה, ס'ליגט א מעשה באהאלטן אונטער דעם, יא, תשמ"ח, מאנטאג פרשת חיי שרה, בין איך אוועקגעפארן פון מאנטריאל נאך 4 יאר זיין אין מאנטריאל, דינסטאג פרשת חיי שרה בין איך שוין געווען אין ניו יארק אין טרופ עוועניו אין סאטמאר, פון איין קלאס, איין כיתה, כיתה ה' ביז אכט כיתה ה'ס. היינט איז שוין דא 100 כיתות, ניין? אזוי ווי אונזער ישיבה. שלום עליכם די נייע בחור, וויאזוי הייסטו? שמעון, שלום עליכם שמעון. so אונז האמיר ברוך השם די בענק פון די ישיבה ווערן גרעסער physically, און אויך האט אברהם האסט געזאגט אז וואס? אז די די group איז שוין? יא, ס'איז פול. ס'איז פול. מ'האלט שוין ביי די צווייטע, יעצט האמיר שוין א נייע סניף, סניף טרופ עוועניו, יעצט האבן מיר שוין סניף ברוק קווינס, so מ'דארף מאכן נעמען פאר די סניפים, ווייל ס'איז דא different מינע ישיבות, different מינע groups, די ערשטע איז אנגעפילט מיט וויפיל? 1025. כמנין, איינער האט געזאגט אז ס'איז גמטריא, חק לישראל, גמטריא איז זעלבע ווי חק לר' יואל, נאר מיט די עד בש און מיט די כולל, און קיצור, מ'דארף עס ארויף לייגן אויף די מוסדות, okay. און נאכדעם האב איך זייער אסאך מענטשן again, עפעס א מגיד שיעור האט מיך גע call ט, ער לערנט פאר אין יוניאן סיטי, ער וואוינט אין בארא פארק, אויפן וועג ער פלעגט הערן אלעס אלע, ער האט זיך אנגערופן stupid podcasts, איך מיין נישט, איך מסתמא האט ער געמיינט די גוי'אישע, און ער זאגט יעצט הערט ער דאס און ס'איז ממש זייער הנאה, און כ'האב נאך צוגעגעבן אביסל info, כ'וועל עס באלד זאגן ביי די נביאים, אביסל די background story פון יואב בן צרויה, וואס איז געווען זייער אינטערעסאנט צו הערן, איך וועל עס share ן דא. און נאכדעם דא מענטשן וואס האבן מיך סתם גע share ט, זיי האבן שוין נישט געעפנט קיין ספר, די זעלבע מין style אויך, א פינף יאר האט שוין נישט געלערנט קיין אות אחת, און יעצט ער לערנט, ער האלט אינמיטן, ער האלט מיט לערנען אלעס, ס'געבט מיך זייער אסאך חיזוק, ס'געבט מיך סיפוק, און ס'געבט מיך א שטיקל תשובה פאר די אלע יארן וואס איך האב נישט געלערנט. איך קוק אריין, איך גיי, wow, איך קען מאכן א תיקון מיט דעם אז מ'זאל יא לערנען, maybe, who knows. so, עס איז beautiful, כ'מיין יעדער enjoy ט עס, כ'מיין פארטאגס אזוי און יעדער איינער קומט, ס'פעלט נישט קיין איין בענק, איין בענקל okay, אבער ס'איז ס'איז א גוטע ס'איז א גוטע סימן דאס. וויאזוי וויאזוי האט מען געזאגט אין די beginning ווען כ'האב אנגעפארן צו לערנען דא פינף יאר צוריק? 9:30 אין די morning? דאס איז שוין געווען 9:30 דעמאלטס. 9:30 אין די morning איך פאר איך לערן פאר זאגט ער 12 און איינס בין איך נאך busy וועקן די בחורים. האב איך געזאגט 9:30 it is. און פון דעמאלטס איז יעדע בחור געווען 9:30. און guess what? איך האב געמיינט 9:30 איז פרי. יעצט זאג איך זיבן אזייגער, זיבן אזייגער יעדער דא. וואס איז די numbers צוזאם? אפילו זונטאג צופרי which איז א big deal, even פאר נישט בחורים, especially פאר בחורים, מקפיד אויף סקולענע מלוה מלכה'ס, עס גייט ביז די פרי מארגן שעות, so שכוח, און פאר די אלע שדכנים וואס זענען אינטערעסירט, ס'איז דא available בחורים דא, פיינע בחורים, זיי זיצן און לערנען אזוי ווי עטס קענט זען דא, און ווען עטס מאכן זיי פאר חתנים וועט מען ווייזן די בחורים אויך, ס'איז די treat, יעדע בחור וואס ווערט א חתן מוז קומען אין front פון די קעמרע, און יעצט האבן זיי שוין מורא, ס'נישטא וואס מורא צו האבן, פארקערט ס'איז א proud moment. אה, עס קומט א פיינע שיעור היינט, ס'איז נישט קיין לאנגע זאך, ווייל מאנטאגס זעט אויס אז די די וואס האבן מסדר געווען די חק האט שוין אויך געוואוסט אז מאנטאג איז די ערשטע טאג צוריק צום ארבעט, ס'איז מאנטאגס קערצער אביסל די די פסוק די חומשים, חומש איז נישט זעקס פסוקים, ס'איז נאר פיר פסוקים, די זעלבע זאך מיט נביא און די כתובים אלעס איז אביסל קערצער, אבער ס'נעמט נישט אוועק פון מיך פארציילן זאכן אין between, so stay tuned. זאגט די הייליגע תורה, פרשת חיי שרה כ"ג, פסוק ז', ויקם אברהם, אברהם האט זיך אויפגעשטעלט, ער האט געהערט די שיינע רייד וואס די בני חת האבן אזוי שיין געזאגט, קום דא במבחר קברנו, מען גייט באגראבן אין די שענסטע פלאץ, אין די שענסטע חלקה, לעבן די רבי פון חת, מען וועט דיך געבן דא פול פול, וויפיל מען וויל, וואס מען וויל נאר, אבער געבן. וישתחו. האט זיך געבוקט לעמי הארץ, צו די פאלק פונעם לאנד, לבני חת, צו די קינדער פון חת. וקם אברהם את ג'וד לעמי דארעא, לבני חתאה, וידבר איתם לאמר, און ער האט געזאגט אזוי, אם יש את נפשכם, אויב ס'איז ענקער ווילן, לקבור את מתי, איך זאל קענען באערדיגן מיין מת מלפני פאר מיר, שמעוני הערטס מיך צו, ופגעו לי איך און בעט פאר מיר, בעפרון בן צוחר, ביי עפרון די זון פון צוחר. און מלל אימא למימר, אם אית רעוא בנפשכון, רעוא, יהא רעוא קדמך, זיין די ווילן, רעוא, אם אית רעוא בנפשכון, למקבר ית מתי מן קדמי, קבילי מיני, ובעולי מן עפרון בר צוחר. ויתן לי, און ער זאל מיר געבן, את מערת המכפלה, דעם געדאפלטן הייל, אשר לו וואס געהערט צו אים, אשר בקצה שדהו וואס געפינט זיך אין די עק פון זיין פעלד, אבער איך וויל עס נישט פאר free, בכסף מלא, מיטן פולן פרייז, געב מיך די blue book, די full price, די original פרייז, איך דארף נישט קיין discount, איך דארף נישט קיין שום, נאר געב עס מיר מיטן גאנצן פרייז, יתננו לי, זאל ער מיר געבן בתוככם, צווישן אייך, לאחוזת קבר, אלס איך זאל האבן א ownership פון דעם שטיקל ערד פון דעם קבר. ויתן לי את מערת כפלתא, האב שוין נעכטן געזאגט אז די ווארט קאפל, די couples, די פיר couples וואס ליגן אין מערת המכפלה, די ווארט קאפל פון קומט פון די ווארט כפל, דאפל. די יא, מערת המכפלה, המקפלת, פון די couples, מערת המכפלה פון די couples, פון די פיר couples. די בסתר חקלאי, וואס איז ביים עק פון פעלד, בכספא שלים, די גאנצע פרייז, יתננה לי ביניכם, לאחסנת קבירה. ועפרון יושב בתוך בני חת. עפרון געזעצן, עפרון איז געווען די הויפט, ער איז געווען די mayor, די governor, די הויפט פון די בני חת. ויען עפרון החתי את אברהם, און עפרון פון די פאלק חת האט געענטפערט צום אברהם, באזני בני חת, אין די אויערן פון די אלע אנדערע פון בני חת, דאס הייסט יעדער האט עס אויסגעהערט, לכל באי שער עירו, צו אלע וואס זענען געקומען צום טויער פון שטאט, שטייט אין רש"י, שכולם בטלו ממלכתן, עס איז געווען א ביטול מלאכה, דאס איז די ערשטע מאל וואס עס שטייט אין די תורה, עס איז געווען א ביטול מלאכה, יעדער געסטאפט זייער ארבעט און מען געקומען צו די גרויסע לוויה פון שרה אמנו. so איז געווען א גרויסע עולם, און so די conversation איז געווען אין front פון יעדן איינעם, so עס איז נישט געווען קיין deny ען נאכדעם, עס איז נישט געווען נאכדעם ניין, נישט געגעבן, נישט געמיינט צו זאגן האבן פאר דיך, ניין אלעס איז געווען אין front פון יעדן איינעם, און דאס איז איינע פון די זאכן וואס מען זאגט אז חברון געהערט פאר פאר די אידישע פאלק אפילו דו ווילסט נישט זאגן אז you know אפילו די מענטשן וואס שרייען Palestine חברון איז געווארן געקויפט ס'איז דא א deed מיט cash. ועפרון יתיב בגו בני חתאה ויתיב עפרון חתאה ית אברהם קדם בני חתאה לכל עלי תרע כרתי תרע האבן מיר שוין געזאגט פארדעם תרע איז די טויערן שער איז די טויערן תרע די טויערן פון שטאט למימר אזוי צו זאגן. פארזעצונג אם ירצה השם. טן-טערערעם-פאם פאם פאם. זאגט דער הייליגער נביא, יעצט האלט מען אינמיטן פון די מעשה פון יואב בן צרויה, אביתר, די גאנצע זאך, וואס איז געווען דעמאלטס? ס'איז געווען, מען דארף אביסל background story, so דער מגיד שיעור האט מיך געזאגט אביסל די background story. דער דוד המלך, דוד המלך, דוד המלך האט געהאט א bunch קינדער, און די עלטסטע קינד האט געהייסן אמנון. און דער אמנון האט געהאט א, ס'איז געווען עפעס א story, ס'איז געווען עפעס א issue מיט תמר, איז געגאנגען אבשלום דער דריטער זון און האט אים געהארגעט. איז געווען די צווייטע זון האט געהייסן כלאב. כלאב איז געווען אזא צדיק און אזא מין געזיצן און געלערנט, נישט געהאלטן ביים איבערנעמען די רביסטעווע, נישט געוואלט קיין distractions, יעדער געוואוסט אז ער גייט נישט זיין מלך, געוואלט זיצן זיצן און לערנען. so כלאב איז was out of the picture. נאכדעם איז געקומען אבשלום, האט אבשלום געמאכט א אויפשטאנד און אבשלום איז געווארן געהארגעט. איז די פערטע געווען אדוניהו, אדוניהו האט געמיינט פשוט פשט ער גייט זיין, ער קומט די next אין די רייע. אבער אדוניהו האט נישט געוואוסט אז דוד המלך האט צוגעזאגט פאר זיין ווייב בת שבע אז שלמה גייט זיין קעניג. נאר אזוי ווי עס איז געווארן נענטער און ער האט געזען א מלך זקן בא בימים אזוי ווי צו נעכטן געלערנט ער ווערט עלטער, האט ער געזען אז ס'איז צרות, ווייל ער זעט אז שלמה ווערט גע groomed צו זיין קעניג, אוה, האט ער אנגעהויבן צו מאכן גלייך מיט די Cadillac, מיט די מענטשן לויפן אים נאך, די גאנצע זאך, אזוי ווי צו נעכטן געזען, די 50 מענטשן זענען געלאפן, טרעלעילעלעילע, אלע זענען געלאפן ארום, און נאכגעלאפן זיין וואגן, און האט אנגעהויבן צו פירן די מלוכה נאך בשעת דוד האט נאך געלעבט. און האט invited, געמאכט א גרויסע סעודה. דאס גייט מען זען די וואך, יעצט. ויהי דבריו, און זיינע רייד זענען געווען עם יואב בן צרויה ועם אביתר הכהן, און זיי האבן אויך געהאט אן agenda דא, because יואב בן צרויה האט געהארגעט אבנר, עמשא און אבשלום, און ער האט געוואוסט אז דוד האט געהייסן אז. דוד וועט אנזאגן פאר זיין זון נאכדעם וואס ער גייט קעניג אז ער זאל אים הרג'נען, ווייל ער האט געהארגעט אבנר, עמשא און אבשלום, so האט יואב געוואלט אז אדוניהו זאל דורך אים קעניג ווערן, וועט ער אים זיכער ליב האבן און וועט אים נישט וועלן הרג'נען, איך האב דיך געמאכט אלס קעניג. אויך אביתר הכהן איז געווען פון עלי הכהן'ס אייניקלעך, ער איז אוועקגענומען געווארן פון די כהונה גדולה, ווייל ער איז נישט געווארן געענטפערט דורך די אורים ותומים ביים אנטלויפן פון דוד וועגן אבשלום, ער האט אויך געוואוסט אז אויב שלמה וועט ווערן דער קעניג וועט ער נישט זיין כהן גדול, so יעדער געהאט אן אדזשענדע דא. פארשטייסט? און זעסט אסאך מאל מענטשן זענען זיך, מ'נעמט זיך אן פאר דעם און מ'שרייט אויף קעגן יענעם, אסאך מאל דא agendas. So דא זעט מען אז ס'איז געווען agendas. ויעזרו אחרי אדוניהו, זיי האבן צוגעהאלפן פאר אדוניהו. וצדוק הכהן, צדוק הכהן, ובניהו בן יהוידע, ונתן הנביא, ושמעי ורעי, והגיבורים אשר לדוד, לא היו עם אדוניהו, זיי זענען געווען מער שלמונים, זיי זענען געווען שלמה'ס מענטשן, און זיי זענען נישט געווען מיט אדוניהו. פארוואס? ווייל נתן הנביא האט נבואה געזאגט אז שלמה וועט קעניגן, און שמעי און רעי מיט די גיבורים פון דוד זענען נישט געווען מיט אדוניהו. ויזבח אדוניהו, און אדוניהו האט געשאכטן צאן ובקר, שעף און רינדער עם אבן הזוחלת, ביים שלעפשטיין, ס'איז געווען א גרויסע שטיין וואס ס'איז געווען וואס מענטשן פלעגן נוצן דארט, די יונגע חברה פלעגן נוצן דארט צו טעסטן זייערע כוחות, working out over there, וואס איז געווען אשר אצל עין עין רוגל, עין רוגל איז געווען א קוואל ווי די וועשער פלעגן וואשן דארטן, ס'איז היינט דארט ווי לעבן עין השילוח, לעבן לעבן ירושלים דארטן איז דא ערגעץ אין יענע געגנט, ס'איז דא וואס זאגן עס איז אין, וויאזוי הייסט די פלאץ ווי די מ'האט ארויסגעווארפן די פאלעסטינער פון זייערע הייזער, מ'האט געמאכט פראטעסטן? יא, נישט ווייט פון דארטן. וויאזוי הייסט עס? ניין, אבער עפעס א ענליכס צו דעם. שוין. So דאס איז געווען דארטן די story אז אדוניהו האט אנגעהויבן צו פירן א עבודה און ואת נתן הנביא, און דעם נתן הנביא ובניהו ואת הגיבורים ואת שלמה אחיו און זיין ברודער שלמה לא קראו זענען נישט געווארן invited. דאס איז געווען זייער apple cider story. ס'האט זיך אנגעהויבן אזוי און ס'איז געווען און שוין. פאר יעצט גיימיר צו שם. יעצט גיימיר אריין צו די משלי. משלי איז די זעלבע theme, צו realize ן וואס א גוטע investment איז די תורה, און צו focus ן אויף די תורה וואס איז אייביג, וואס איז לעבן פאר אייביג, versus הבלי, וואס שלמה המלך זאגט אייביג, הבלי הבלים, דאס אלעס די אנדערע זאכן זענען, ברענגט דיך נישט צו קיין, ס'ברענגט דיך אייביג צו א dead end, אבער תורה האט נישט קיין dead end, תורה איז פונקט פארקערט ווי dead end, תורה איז א life continuation. יא, די opposite פון dead end. אל יליזי מעיניך. זאל זיי נישט אפנייגן פון דיינע אויגן, דאס טייטש מיינע ווערטער, די תורה, שמרם בתוך לבבך, היט זיי אין דיין הארץ, כי חיים הם למוצאיהם, ווייל ס'איז א לעבן די דברי תורה, פאר די למוצאיהם, פאר די וואס געפינען זיי, די וואס, if you really find תורה, it's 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 a lifeline, כל בשרו מרפא, און ס'איז א היילונג, ס'איז א healing פאר די גאנצע פלייש, א מענטש גייט דורך אסאך מאל אזויפיל suffering, emotionally, mentally און physically, אז מען זעצט זיך לערנען, מען לייגט זיך אריין אין לערנען און מען פילט physically ווי מען ווערט געהיילט, מען פילט physically אזוי ווי wow, מיין depression איז gone, מיין מיין anxiety איז gone, אה, ס'איז עפעס א high, מען ענדיגט לערנען, ס'איז א מורא'דיגע גוטע feeling. דאס איז איין פשט, און נאכדעם דא נאך אסאך פשטים אין דעם. אבער משלי איז זייער אינטערעסאנט, ווייל יעדע פסוק קענסטו נעמען און לערנען פון דעם פאר א וואך. קענסט עס לערנען אין אנדערע מיני מהלכים. וועסט אריינקוקן אינעווייניג זעסטו דער רד"ק זאגט אזוי, דער מצוות זאגט אזוי, רש"י זאגט אזוי, יעדער האט זיך זיינע אייגענע explanation וויאזוי עס צו לערנען. מכל משמר נצור לבך, פון אלעס וואס די תורה היט באפעלט אונז זיך אפצוהיטן, היט דיין הארץ. סיי א גרינגע זאך, אזוי זאגט רש"י, בין עבירה קלה בין עבירה חמורה. כי ממנו תוצאות חיים, ווייל אפילו פון די קליינע זאך, קליינע זאך, sound ווי א קליינע זאך, אבער ווייל דו טוסט עס, כי ממנו תוצאות חיים. So, ס'איז נישט אזוי ווי א שווערע זאך וואס מען בעט דיך, ס'איז א פיצי קליינע זאך, טו אין די רעכטע קודם פאר די לינקע, און פון דעם ברענגסטו א מורא'דיג life. ברענגסטו מורא'דיגע מורא'דיגע life, א lifeline, געפינט זיך לעבן אין א ריזיגע שכר. הסר ממך עקשות פה, נעם אוועק פון דיך די קרימונג פון מויל. זאגט רש"י לא תעשה דבר שילעיזו בו הבריות ויקימו עליך פיהם, מאך נישט אז מענטשן זאלן קרימען מיט די נאז, אה דער האט אה, מאך אזא, don't initiate קרימונקונג, יא, ולזיז שפתיים, און א פארקרימונג פון די ליפן, הרחק ממך, דו דערווייטער דיך אויך פון דעם, אז זאלסט נישט, זאלסט נישט, אז מענטשן זאלן נישט, גיב נישט קיין מויל פאר מענטשן זאלן זאלן האבן וואס צו רעדן, you know, behave, זיי א נארמאלע מענטש. אבער ווייסט מה, מענטשן וועלן דיך בארעדן ווייל דו האסט געטון certain זאכן, און דו זאגסט ס'נישט אמת, כ'האב קיינמאל נישט, כ'האב plain נאר אנגעטון די זאך, okay, so דו האסט געגעבן פאר זיי די reason פארוואס, try to avoid די, יא. שוין, זאגט די הייליגע משנה, מסכת שבת, פרק ה. so, יעדער איינער ווייסט שבת פרי זאגט מען אין זכור, יראת יום השבת לקדשו ששת ימים תעבוד, ועשית כל מלאכתך וביום השביעי שבת, לה' אלקיך לא תעשה כל מלאכה אתה ובנך ובתך, וואס שטייט נאכדעם? ובהמתך, יא? so די בהמתך, וואס הייסט דיין בהמה דארף היטן שבת? yep. דיין בהמה מוז היטן שבת, דאס מיינט צו זאגן אז דו האסט א קי, און דו האסט א אקס, און דו האסט א ציגעלע, און דו האסט א לעמעלע, און אלע בהמות, קענסטו נישט יעצט מאכן טון any עבודה, פארשטייט זיך נישט אקערן און זייען און די אלע זאכן, but אפילו ארויסטראגן זאכן, ער טאר נישט טראגן. but וואס איז טאמער ער האט certain זאכן, למשל א מענטש טאר אויך נישט טראגן, but א מענטש האט א אוירינגל, אדער א צירונג, א פרוי אדער א מאן האט א זייגער, לויט וואס די וואס האלטן, אדער גלעזער, מעג טראגן גלעזער? ס'דא וואס האלטן אז מ'טאר נישט טאקע. ווען איך האב געלערנט אין ישיבה אין לאנדאן שלעזינגערס, געדענק איך די שלעזינגערס, געוויסע פון זיי פלעגן אויסטון די גלעזער און פלעגן walk ן אין וואנט אריין. די גאב"ד האט טאקע גאלדענע גלעזער, טאקע ס'הייסט א תכשיט. so, ס'איז דא די אלע זאכן וואס זיי, וואס, וואס, וועגן דעם איז דא וואס זיי האבן נישט קיין גארטל מיט קיין קנעפלעך אויף דעם, ווייל בעצם א גארטל קען זיין אן א קנעפלעך, וואס דו לייגסט אויף די קנעפלעך קען זיין אז ס'איז א, אדער איז דא וואס האבן מורא פון קנעפלעך דא, בקיצור ס'איז דא, די מער ליטוויש די מער מורא האבן זיי, אז די איבעריגע, ניין ווייל א חסידישע איד ווייסט אז לכבוד שבת איז לכתחילה לכבוד שבת איז 36 שפיצן, ווען די ליטווישע וואלטן געהאט א שטריימל וואלט זיי געהאט איין שפיץ ווייל די איבעריגע איז שוין א איבעריגע, אבער די זאך איז אז מ'דארף מאכן אזא טשופ. so, so, ס'איז דא מענטשן, פאר דער בעל שם הקדוש איז געקומען איז שבת געווען א fearful זאך, זייער אסאך מענטשן האבן אזוי מורא געהאט פון שבת, זיי האבן שוין געהאט anxiety פון דינסטאג אז שבת זאלן זיי עובר זיין, זיי זענען געזיצן א גאנץ שבת אזוי, זיי האבן מורא געהאט מ'וועט זיך אראפזעצן אויף זיין סחיטה, מ'וועט זיך אויפשטעלן אויף זיין חליקה, און ס'וועט זיין, מ'האט מורא געהאט פון יעדע יעדע ריר אז דאס איז איינע פון די ל"ט מלאכות. מ'האט מורא געהאט צו צו בלאזן די נאז ווייל ס'איז דש, און און עס איז ווינט-שאוולען, און ס'איז יעדע זאך האט מען געציטערט. איז געקומען די די הייליגע בעל שם און געזאגט, אה, ס'איז עונג על השם, ס'דארף זיין עונג שבת. so קומט זינגען זיך צוזאמזעצן, זינגען, פארברענגען. די idea פון מאכן שבת א געשמאקע זאך, idea פון זיך צוזאמזעצן שבת זינגען, ס'איז נישט געווען אזא זאך פארדעם. איז דער בעל שם הקדוש מתקן געווען אז מען זאל צוזאם קומען, נאר וויאזוי האט עס געהייסן, מען גייט צום רעבן, מען זעצט זיך ביי זיין טיש, ס'איז דעמאלטס געווען אינדערהיים, אין זיין טיש אינדערהיים, זיך אראפגעזעצט א צען מענטשן ארום, צו צוואנציג, מען האט זיך גערופן מען גייט צום טיש, צום רעבנ'ס טיש, מען גייט צום רעבנ'ס טיש, פרייטאג צונאכטס איז געווען לעכט וואס האט געברענט, ס'איז געווען ליכטיג, מען האט געזינגען, מען האט פארברענגט, מען האט געזאגט תורה, און ס'איז געווארן א זאך, ס'איז נאכנישט געווען אזא פארענטשעס, דער רבי האט אריינגעקומען צום טיש, ס'איז נאכנישט געווען אזוי institutionalized, ס'איז געווען אז מ'איז געגאנגען צו דעם גוטן איד, דער רבי פון דער שטאט, נישט קיין א חסיד וואס באלאנגט צו דעם רעבן, ס'איז געווען א גוטע איד וואס איז געווען אין דער שטאט, און די מענטשן וואס האבן ליב געהאט די גוטע איד אין דער שטאט פלעגן זיי אהינגיין דארטן, און צו יענעם שטאט איז שוין געווארן ער פארט קיין ראפשיץ, און נישט איך בין א ראפשיצער חסיד, איך פאר צו, ראפשיץ איז געווען א נאמען פון א שטאט, אזוי ווי איינער זאגט איך בין א ספרינג וואלי חסיד, איך פאר צום רעבן אין ספרינג וואלי, ס'איז שפעטער שוין געווארן איך פאר קיין ספרינג וואלי, איך בין א ספרינג וואלי חסיד, מיינט צו זאגן איך בין דעם רעבנ'ס א חסיד פון ספרינג וואלי, איך בין דער ראפשיצער חסיד, וועגן דעם דעמאלטס ווען איינער איז אוועק, פון א צדיק איז אוועק, איז ער אנגעקומען צו פארן פון דארט קיין צאנז, איז ער געפארן אהין, ער האט אנגעהויבן צו פארן, נישט ער איז געווארן א נייער חסיד, גע change ט religion, ער איז געפארן צו א אנדערע געטיר, ווייל ער איז שוין נישט געווען דא, איז ער געפארן צו אן אנדערע געטיר. נאר שפעטער געווארן institutionalized אז איך בין א, מיין טאטע איז געווען א באבובער, איך מיין זיידע איז געווען א באבובער, איך בין אויך א באבובער, איך בין א סאטמארער שוין דריי דורות. ס'איז געווען, מ'איז געגאנגען צום גוטן איד, מ'האט געזוכט א גוטע איד, מענטשן וואס האבן געזוכט א רבי, זיי האבן געגאנגען זוכן, ס'איז נישט געווען אזוי ווי, יעדער איז געווען אזוי ווי א צוגעקומענער היינט. היינטיגע צייטן, ער ווייסט נישט פונקטליך וועלכע זייט ער טוט אן די רעקל, ער קומט אן, האט ווייסע זאקן מיט בענדלעך, ער ווייסט נישט פונקטליך, נישט קיין נארמאלע מענטש, דארף האבן די האלטע שיך, ס'איז שוין היינט institutionalized געווארן זייער. so דער טיש איז געווען פרייטאג צונאכטס, שבת צופרי האט דער רבי געזאגט, האט בעל שם טוב אויך געזאגט, זעצן זיך צוזאם, שבת אחים לאמיר זיך צוזאמזעצן צוזאמען, שבת צופרי נאכן דאווענען האבן זיך צוזאמגעזעצט אביסל און געזיצן מיט די תורה, נאכדעם איז מען אהיימגעגאנגען מאכן א סעודה. שלש סעודות האט קומט זיך אויך צוזאמזעצן. מען האט זיך אנגעהויבן צוזאמזעצן, ס'איז נאך געווען אביסל ליכטיג אינדרויסן, און מען איז געווארן טונקל. האט ער געזאגט, ס'איז טונקל, וואס טוט מען דא? האט מען געזאגט, די טונקלקייט, די ליכטיגקייט פון אזא, די שבת איז אזא מין ליכטיגקייט, די אור פון שבת, ווער דארף די lights, די lamps, די light, ווער דארף די לעכט? but ס'איז נישט געווען אזא זאך, מען מאכט עס צו, מען לייגט אויף שמאטעס אויף די exit signs, און ס'ווערט, ס'מוז זיין א, מען גייט עס צו מאכן, עס איז נישט דא מוותר פון זמן, ס'איז נאר שפעטער ווען ס'איז שוין געווען אזוי טונקל, ס'איז שוין געווארן אזא זאך אז מען פארברענגט אין די טונקלקייט און מען קען זיך express ן דארטן, האט מען שוין געזאגט, you know, מאך עס שוין צו די lights, כאטשיג מען קען שוין יעצט האבן lights געהעריג אפן, but דעמאלטס איז נאר געווען א necessity, ס'איז נישט געווען קיין ליכט. טאקע אזוי ווי דער רבי האט געענדיגט תורה, איז שוין געווען די זמן, איז געווען צדיקים וואס האבן געענטפערט לעכט, לעכט, די זידיטשויב האט מען געענדיגט די תורה, האט מען געזאגט, דער אייבערשטער זאל העלפן זאלן זיי אריינברענגען מחי' מיט די גאולה, מהרה בימינו אמן, לעכט, לעכט, עד היום איז דאך דא חסידות'ן אין בורשטין און גאלאנטע, די אלע זידיטשויבע אפשטאמיגע, וואס זיי ענדיגן נאך אלץ צו אזוי לעכט, לעכט, און מען ברענגט אריין צוויי לעכט, און דעמאלטס עפענט מען אויף איינס און נאך איינס און די אויגן עפענט זיך אויף. שוויצלעך און מ'הייבט אן צו זינגען. so, ס'ווערט institutionalized פארגעסט מען אביסל פון די די authenticity פון די וואס איז געמיינט פארן צו א גוטע איד, און ממש מ'איז אהיים געקומען מ'איז געווען אה מ'פארט צום רעבן, מ'האט עס געדענקט מ'האט עס מיטגענומען אין די פלייש, ס'איז געווען עפעס א experience פאר יעדן איינעם, ס'איז נישט געווען קיין אה כ'האב געזען א clip פון די רבי, נישט געווען קיין אדער ביסטו געווען דארטן אדער נישט, און ביי די קרעטשמעס דארטן איז געווען די. די פלעצער ווי מענטשן זענען געווארן introduced צו נייע רעבעס. ס'איז געווען א נייע spiritual drug, ווייסט? וואס האסטו געזען? אוה, דו מוזט גיין צום ריזשינער, איך בין געווען ביים ריזשינער, דאס איז קודש קדשים, ווי א מלך. כ'זאג, ער קומט אריין גאלדענע, גאלדענע, מיינסט אמת? יא, איך גיי עס טשעקן, אויסטשעקן. קומט און זעט א קדוש אלוקים, א קרוין מיט א גאנצע, ער געהאט א, דער ריזשינער האט געהאט א בענקל וואס איז געשטאנען קדוש ישראל אויפן. ס'איז געווען עפעס א experience וואס איז נישט געווען היינט, קוק אריין כל היום כולו מ'מישט, אבער דער משוגעת וואס ער טוט, ס'איז נישט משוגעת וואס ער טוט, ס'איז געווען קדושים עליונים און ממילא, און די היינט, כ'האב מיך אנגעהערט איינער זאגט אמאל אז ס'וואלט געווען מער קרעטשמעס היינט וואלט מען געפארן מער צו רעבעס, you know, ס'איז געווען מער קרעטשמעס, ס'איז א joke, but ס'איז אמת, ווייל די קרעטשמע איז געווען די פלאץ ווי ער איז געקומען פון דא, ער איז געקומען פון דא, מ'האט זיך צוזאם געטראפן, ער האט איבערגעזאגט ווערטער פון זיין רעבן, ער האט געזאגט פון זיין רבי'ן, ער האט געזאגט, אה, לאמיך פארן אהין. מ'איז געפארן אהין, מ'האט עס אויסגעטשעקט, און אסאך מאל איז געווען א זאך וואס מ'איז געווארן אזוי ווי turned off, אבער נאכדעם איז געווען איין זאך וואס איז געגאנגען wow! נאכדעם געווען צדיקים וואס מ'קען דיך אריינקוקן אין די אויגן אריין, און דיך ממש אנהייבן צו אויסוואשן, ווי דער שינאווער רב פלעגט זאגן, מ'האט ארויסגענומען די הארץ און אויסגעוואשן און צוריקגעלייגט. צדיקים וואס פלעגן קענען דאס טון, ממש נעמען דיך און ממש האבן א. דאס איז א psychedelic experience, ווי מען קען די גאנצע לעבן change ן אין איין שלש סעודות. ס'איז געווען מורא'דיגע זאכן וואס איז אמאל געווען. לחיים לחיים. צוריק צו ווי האלט מען זיך? יא. ווי? בהמתך. אה. מען רעדט פון בהמות איז אנגעקומען צו די גאנצע זאך. okay. so די בהמות, במה בהמה יצאה, וואס הייסט? so ס'איז דא זאכן וואס א בהמה מעג יא ארויסגיין, ס'איז דא בהמות וואס מעג טאר נישט ארויסגיין. so למשל, ס'איז דא זאכן וואס בהמה דארף ארויס, למשל ס'איז דא, ער גייט אויסרעכענען אלע זאכן, but different reasons פארוואס, למשל פאר היטן, מ'דארף היטן די בהמה זאל נישט אנטלויפן. אבער נאמען דא, וואס הייסט נטירתא יתירתא? ס'איז נטירת קרתא, נטירי קרתא מיינט זאגן וואס היט אפ דעם שטאט, יא? שומרי עיר, נטירי קרתא. און זיי רופן זיך נטירי קרתא ווייל זיי היטן אפ ירושלים זאל נישט ווערן פארכאפט מיט ציונים. ס'איז נטירי קרתא. but די נאמען דא נטירת, נטירתא מיינט צו זאגן צו היטן, שמירה. so ס'איז דא פאר שמירה דארף מען האבן האלטן די בהמות זאלן נישט אנטלויפן אדער whatever. נאמען דא נטירתא יתירתא מיינט צו זאגן עקסטערע שמירה. און דאס האבן די חכמים געזאגט דאס פעלט נישט אויס, שבת דארפסט נישט מאכן קיין עקסטערע protection יעצט, ס'איז שוין געטראגן. so anything וואס איז שוין עקסטערע און separate און איבריג פעלט נישט אויס. so גייט אויסרעכענען יעצט דא אלע זאכן וואס איז אמאל געווען א פשוט'ע פשט וואס מ'האט געלערנט היינט דארף מען גיין אין א museum אדער פארן קיין מאראקא אדער אין אלע פון די third world countries און ווייזן דארטן. וויאזוי עס האט אויסגעקוקט די אלע זאכן. במה בהמה יוצא, מיט וואס מעג בהמה ארויסגיין טראגענדיג אויף שבת די זאך? און במה אינו יוצא, מיט וואס טאר זי נישט ארויסגיין? יוצא הגמל, די camel מעג ארויסגיין, גמל, camel פארשטיי מיר איז קלאר אז camel פון גמל, יא. באפסר, מיט א שטריק אויפן מויל. דאס האט מען שוין געזען, יא. ונקה, און די ווייסע camel, בחטם, מיט א אייזערנע nose ring. ווייל די ווייסע camel איז א ווילדער, מען דארף האבן גרעסערע שמירה, so מען האט געלייגט אין א sensitive area א נאז camel אזוי, אזוי ער רוקט זיך א טראפ גייט אה, ער רוקט זיך נישט אוועק, ער בלייבט דא, און אזוי האלט מען איר און ער לויפט נישט אוועק. איך געדענק איך בין געווען אין קובא, און איך האב געזען דארטן א bull אזוי ווי, אויך אדורך געלעכערט מיט א screwdriver די נאז אזוי, און ס'האלט עס אן אזוי. אפשר זאל איך אריינשיקן די picture מ'זאל ארויפלייגן. ולבדיקים און אייזלען, אייזלען, ליבדיקים, ליבדיקים איז אייזלען פון ליביע. זיי האבן געהאט special, די אייזלען פון ליביע האבן געהאט א א ערנסטע, רש"י זאגט חמור הבא ממדינת לוד, אבער דער טייטש זאגט ליביע, I guess לוד איז ליביע. ובפרומביא מיט א אייזערנע מויל, אייזערנע מויל שלאס, אז די אייזלען וואס קומען פון ליביע זענען שטארקע אייזלען, אייזלען, מען דארף האבן שטארקע שמירה, שטערקער ווי רעגולער אייזלען. וסוס בשייער, און די פערד מיט א האלז באנד. וכל בעלי השייער, און אלע די animals און pets וואס טראגן אויף זיך א אזא leash, אזא האלז באנד, למשל א hunting dog אדער די אלע אנדערע קליינע pets און חיות, יוצאים בשייער מעגן ארויסגיין מיט די האלז באנד, ונמשכים בשייער און די מענטש מעג זיי פירן אפילו מיט די שטריק וואס איז אויף דעם האלז באנד, ומזין עליהן, און מען מעג דעם האלז באנד באשפריצן מיט די אשן פרה אדומה, ווייל די הלכה איז אז כלים קענען ווערן טמא א טומאה דארף מען עס מאכן רייניגן, מען דארף עס טובל'ען, אין אמאליגע צייטן איז געווען אפר הפרה, האט מען געדארפט שפריצן אפר הפרה, so דא לערנט אגב די משנה אויך אויס א הלכה אז דאס דארף מען טובל'ען, דאס הייסט א כלי, כאטש עס איז נישט קיין כלי וואס איז וואס אונז פארשטייען מיט כלי, דאך ווערט עס אנגערופן עס קען ווערן טמא, און ממילא דארף מען עס בא'טובל'ען, מען שפריצט עס במקום, מען טובל'ט עס במקומם, מען דארף עס נישט אראפנעמען פון די בהמה, מען געבט עס נאר אזא שפריץ אן מיט אפר הפרה. משנה בית, חמור, חמור, אן אייזל, יוצא במרדעת מעג ארויסגיין מיטן זאטל וואס ווארעמט, because די אייזלען זיי זענען זייער sensitive צו קעלט, האט מען טוט מען זיי אן אזעלכע שמאטעס, האסט אמאל געזען די אייזלען האבן אזעלכע גרויסע שמאטעלעך, בזמן שהיא קשורה לו, ווען ס'איז צוגעבינדן צו אים פון ערב שבת מעג מען, פארוואס? פארוואס טאקע ווען ס'איז צוגעבינדן? ווייל טאמער נישט האב איך מורא ס'וועט אראפפאלן, מען עס אויפהייבן, זכרין יוצאין לבובין. די שעפסן, די זכרים מעגן ארויסגיין מיט א שטיק לעדער צוגעבינדן צו זיי. רחלות, די פרויען, די נקבה שעפסן, יוצאות מעגן ארויסגיין שחוזות, מיט די וויידל ארויפגעבינדן אויף זייער רוקן, כבולות אדער מיט וויידל אראפגעבינדן, און חבונות אדער איינגעהילט אין אזא cover און א דעק. העזים, די ציגן, יוצאים צרירות, מעגן ארויסגיין מיט צוגעבינדן, מיט צוגעבינדן אזוי אז די udders, די ציגן וואס געבן מילך, עס איז געווען צוויי מיני reasons פארוואס מען האט צוגעבינדן, מען האט צוגעבינדן אז די מילך זאל נישט ארויסגיסן, איינס, און איינס אז די אז מען זאל stop ן די מילך, מען זאל אויסטריקענען די מילך, האט מען עס שטארק צוגעבינדן. so, די צוויי, רבי יוסי אומר בכולן, רבי יוסי זאגט אלעס אלע ביי זיי, חוץ מן הרחלין הכבונית, די שעפסעלעך וואס זענען איינגעהילט, דאס דאס איז א אנדערע זאך, וואס הייסט א תכשיט, ס'מאכט שנעלער שנעלער זייער וואל, רבי יהודה אומר, עזים, דאס מיט יעצט זאגט עזים יוצאים צרירות, מעג מען נאר לייבש, אויסצוטריקענען, אבל לא לחלב, אבער סתם צו האלטן די מילך זאל נישט ארויסגיסן, פלעגט עס זיין א loose, א loose זאך, האב איך מורא געהאט ס'וועט אראפפאלן, איז די זעלבע זאך, אבער די אנדערע האט מען גוט tight צוגעבינדן, האב איך נישט מורא. משנה ג', ובמה אינו יוצא, מיט וואס טאר די בהמה נישט ארויסגיין, לא יצא גמל, א camel טאר נישט ארויסגיין במטוטלת, מיט א שטיקל שמאטע צוגעבינדן צום וויידל, מטוטלת קומט פון די לשון פון מטלית, פון א שטיקל, א טלית איז א גרויסע קלייד, מטוטלת, מטוטלת, א שמאטעלע. לא עקוד, נישט צוגעבינדן די front פיס צו די אונטערשטע פיס, ס'איז אויך א וועג וויאזוי מ'היט זיך אפ, לא רגיל, און נישט די פאדערשטע פיס איינגעבויגן און צוגעבינדן, וכל שאר כל בהמות, אזוי טארן אויך נישט אלע אנדערע בהמות, ווייל דאס הייסט שוין א שמירה נטירתא יתירתא. לא יקשור גמלים זה בזה, ווער ס'האט שוין געזען אמאל אין די deserts אין די סאהארא און דארטן, זעט מען ווי איין פאסטוך האלט איין camel, און אלע קעמלען אין די back זענען שוין צוגעבינדן איינער צום צווייטן. זאגט ער מ'זאל נישט צובינדן די קעמלען איינער צום צווייטן וימשך און זיי פירן, אבל מכניס חבלים תוך ידו, מ'מעג נעמען אין האנט די באזונדערע שטריק פון די קעמלען, יעדער איינער באקומט זיך זיין אייגענע, וימשך און זיי אזוי פירן. בלבד שלא יכרוך, אבער ווען מען האלט עס צוזאמען, זאל מען עס נישט איינוויקלען אלעס צוזאמען, און דאס האט נישט צו טון מיט שבת, דאס האט שוין סתם וועגן כלאים, וכאמור, דאס איז פון וואל, דאס איז פון לינען, און אז איך נעם אלע די בענדלעך און איך וויקל עס איין און ס'ווארעמט אן מיין הענט, ווערט עס א קלייד פון כלאים. Interesting twist. משנה ד'. אין חמור יוצא במרדעת, א אייזל טאר נישט ארויסגיין מיט דעם זאטל, אין ענגליש הייסט עס א saddle, saddle, זאטל, יא, בזמן שאינה קשורה לו. ווען זי איז נישט צוגעבינדן פון ערב שבת, ולא בזוג, און נישט מיט א גלעקל, גלינג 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 גלינג, אין שווייץ קען מען זעהן אייביג די קיען walk ן ארום מיט די גלעקעלעך, און דו קענסט זיי הערן פון דערווייטענס ווי זיי walk ן קלינג גלינג גלינג גלינג, א bunch אויף אמאל, קלינג גלאנג גלינג גלאנג גלינג גלינג, ס'איז ווי א חדר ביי recess, קלינג גלינג גלינג גלינג, לא בזוג, און נישט מיט די גלעקל וואס איז אנגעהאנגען אויף איר, ואף על פי שהוא פקוק, אפילו די גלעקל איז פארשטאפט, דאס הייסט, מ'פלעגט נעמען די גלעקל און אריינלייגן עפעס, so האט מען שוין נישט געהערט די גלינג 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 גלינג, און פקוק אין ארץ ישראל ווייסט מען זאגט יש פקקים יש פקקים למה זה יש פקקים וואס איז די פקקים? פקקים מיינט צו זאגן פארשטאפט ס'איז ס'איז traffic. אויך א פקק מיינט אויך א cover די פקק מיט מיץ ענבים דאס איז די cover פון די grape juice. יא. אף על פי שהוא פקוק אפילו די גלעקל איז פארשטאפט טאר מען נאך אלץ נישט, פארוואס? ווייל ס'זעט אויס ווי מ'טראגט דעם בהמה צום מארק פארקויפן, דאס איז געווען די וועג ווי מ'פלעגט פארקויפן מיטן גלאק אינאיינעם, און במילא עס זאל נישט אויסקוקן ווי מ'טראגט צום מארק פארקויפן אין שבת, האט מען נישט געטארט אין זאכן. ולא בסולם שבצווארו, סולם איז געווען אויך אזא מין זאך וואס מ'האט געלייגט אין די back, האט מען עס אנגעטון אויפן אייזל ווען עס האט א קלאפ אויפן רוקן, און דאס watch ט אז די אייזל זאל נישט אויסדרייען זיך האלז און בייסן מיט די ציין, דאס טייטש א אייזל, any animal, ווען ער האט א wound, ער הייבט עס אן צו לעקן און ווייזן און בייסן, so האט מען אים געהאלטן גראד אזוי ווי א cast, ער זאל נישט קענען זיך רוקן. ולא ברצועה שברגלו, און נישט מיט א פאסיק פון הויט צוגעבינדן צו זיין פיס, ווען די בהמה ביים גיין טוט זיך צוזאמקלאפן די פיס איינע אין די אנדערע, בינדט מען ארויף אויף די פיס א שטיקל דיקע הויט אויף די פלאץ ווי זיי קלאפן זיך אן. ואין התרנגולים יוצאין בחוטין. די די chickens זענען און פלעגן ארויסגיין מיט א מיט א פאדעם מ'זאל וויסן וועלכע איז וואס, האט מען געלייגט אזא א רויטע בענדל פאר די וואס מ'האט געזאגט שט עין הרע, און די אנדערע ולא ברצועה שברגליהם, און נישט מיט שטריק צווישן זייערע פיס, אז ס'זאל נישט שפרינגען און צוברעכן זאכן פלעגט מען צובינדן אזוי צווישן איין פיס און אנדערן, ואין הזכרים יוצאין, די שעפסן זכרים טארן נישט ארויסגיין בעגלה שתחת העליה שלהם, זייערע וויידלעך פלעגן זיין אזוי heavy אז מ'פלעגט צולייגן א קליינע וואגן זאל שלעפן די די וויידל. ואין רחלים און די נקבה שעפסן טארן נישט ארויסגיין, יוצא טאר נישט ארויסגיין חנינות, חנינות איז געווען אזא קליינע חנין שפענדל וואס מ'האט אריינגעלייגט אין די נאז אז ס'זאל מאכן זיי sneeze ן. פארוואס? ווייל זיי האבן געהאט אזעלכע ווערעמלעך אין זייער נאז, נאר די מענער האבן נישט געדארפט האבן, די מענער פלעגן האבן האבן אזעלכע ווי הייסט עס, הערנער, זיי האלטן זיך אין איין שטויסן די הערנער איינער צום צווייטן, אטאמאטיש פלעגט ארויספאלן די ווערים. but די פרויען זענען איידעלע, איידעלע שעפעלעך, so זייערע ווערים פלעגן דארט אנקומען דארטן, האט מען אריינגעלייגט אזא מין ציצה אין די נאז, און אלע ווערים זענען ארויסגעקומען. און די chickens זענען געקומען שנעל אויפעסן, און האבן אייער אונז האבן מיר געגעסן די אייער. Okay. חנינות, חנינות, okay. ואין העגל יוצא, און א קאלב טאר נישט ארויסגיין בגימון. גימון איז א קליינע baby יאך. מען האט אריינגע train ט די קליינע אייגעלע אז ווען ער גייט ווערן גרויס א אקס, פלוצלינג ארויפלייגן אויף אים א יאך גייט ער משוגע ווערן. so לייגט מען ארויף צוביסלעך, א קודם א קליינטשיגע, אזוי ווי מען טוט מיט אונז אויכעט. מיט קליינע קינדער טוט מען געבט מען אן צוביסלעך, ווייסט מען געבט פאר קליינע קינדער א טעלעפאן, העלא, ברררר, מאטשא, העלא. מען וואוינט אים צו, נישט מען זאל געבן א גלייכע טעלעפאן, איך זאג עס נאר אלס א משל, but אזוי טוט מען אין אנדערע זאכן, מען געוויינט צו א קינד אז ווען ער ווערט עלטער זאל נישט זיין shocking, so א קליינע אייגל טאר נישט ארויסגיין מיט דעם גימון, ולא פרה און א קי טאר נישט ארויסגיין בעור הכיפר, עור הכיפר איז א שטעכעדיגע פעל, so ער זאגט ס'איז אזא מין שרץ, שרץ שנימיו חדין כמחט, וואס איר האר איז שטעכעדיג אזוי ווי א מחט, אזוי ווי א needles. איך געדענק ס'איז געווען א animal וואס הייסט porcupine, but די א porcupine איז נישט קיין שרץ, but ס'איז אינטערעסאנט ווייל כיפור, פורקע, האט די זעלבע אותיות, but ער זאגט ס'איז א שרץ. ולא ברצועה, נישט מיט קיין שטריק שבין קרניה וואס איז צוגעבינדן צווישן אירע הערנער. פאר דאס שוין געטון פאר שיינקייט פלעגן זיי עס טון. זיי זיי פלעגן, מ'פלעגט פלעכטן צווישן אירע הערנער פאר שיינקייט, סיי ווען ס'איז צו היטן די קי, מ'זאל נישט, אז מ'זאל דארטן קענען אנכאפן, עס פעלט נישט אויס ווייל די קי ווערט אן דעם אויך אפגעהיטן, ס'איז שוין א עקסטערע, ס'איז ווי די קנעפלעך אויף די בעקעטשע. פרתו של רבי אלעזר בן עזריה, זאגט די משנה א אינטערעסאנטע episode, די קי פון רבי אלעזר בן עזריה. היתה יוצאה, זי פלעגט ארויסגיין שבת ברצועה שבין קרניה מיט שטריק וואס איז געווען אנגעבינדן צווישן אירע הערנער, שלא ברצון חכמים, די חכמים האבן נישט ערלויבט דאס, ס'איז נישט געווען אין די ווילן פון די חכמים. נאר ווען דו ליינסט די מעשה יעצט, describe מיך ר' אלעזר בן עזריה'ס backyard. ער האט געהאט איין קי, וואס די קי איז ארויסגעגאנגען מיט דאס, און יעדער געוואוסט דערפון, און דער עולם האט נישט געוואלט, די רבנים האבן נישט, חכמים האבן נישט געוואלט, און דאך איז עס ארויסגעגאנגען, אזוי sound די story. מיר דארפן אייביג אריינקוקן די גמרא, זאגט די גמרא, פרתו של רבי אלעזר בן עזריה, דאס וואס האבן מיר יעצט געלערנט אז דיין קי פון רבי אלעזר בן עזריה, פרעגט די גמרא א מורא'דיגע קשיא, וחדא פרה הוה ליה, נאר איין קי האט ער געהאט, מען רעדט פרתו איז זיין קי, ער האט געהאט איין קי, ואמר רב, ואמר לה, אמר רב יהודה אמר רב, רב האט דאך געזאגט, און ס'דא וואס זאגן אז רב יהודה האט נאכגעזאגט פון רב, תריסר אלפי עגלה, 12,000 קעלבלעך היה מעשר, פלעגט ער מעשר'ן, דאס איז געווען זיין מעשר. פרתו? Seriously? רבי אלעזר בן עזריה, היה מעשר רבי אלעזר בן עזריה מעדרי כל שתא ושתא. רבי אלעזר בן עזריה האט געגעבן יעדעס יאר 12,000 עגלים פאר מעשר. So, וואס רעדסטו פון פרתו? Seriously? זאגט די גמרא, תנא, האט מען געלערנט אין א ברייתא, לא שלו היתה, ס'איז נישט געווען זיינס, אלא של שכנתו היתה, ס'איז געווען זיין שכנ'טע. ס'איז בכלל נישט געווען זיין קי. ענטפערט די גמרא, ניין, איך בין בכלל נישט געווען בלינד. יא, so, ס'איז זייער אינטערעסאנט, ס'איז בכלל נישט געווען זיינס. אהא, נו, וואס דען, פארוואס רופט מען עס פרתו של אלעזר בן עזריה? מתוך שלא מיחה בה, וויבאלד ער האט נישט מוחה געווען אויף דעם, נקראת על שמו, ווערט שוין אנגערופן אויף זיין נאמען. Very powerful. זאגט די גמרא, מ'לערנט זיך ארויס א מורא'דיגע שטארקע זאך פון דעם. רב ורבי חנינא ורבי יוחנן ורב חביבא. דאס זענען געווען א פיר וואס מ'זעט אין די גמרא אסאך מאל, מ'זעט די פיר צוזאמען, רב, רבי חנינא, רבי יוחנן און רב חביבא. מתנו בכולהו סדר מועד, צו מ'האט אויך געלערנט, זאגט די גמרא סתם א עקסטערע note אין די זייט, צו מ'האט געלערנט אז אין די גאנצע סדר מועד, כל כי האי זוגא, יעדעס מאל מ'זעט די פאר, חילופי רבי יוחנן און מעיילי רבי יונתן, ס'איז א mistake, ס'איז א typo, אנשטאטס רבי יוחנן דארף מען אריינלייגן רבי יונתן. האבן זיי געלערנט אז וואס? אז כל מי שאפשר למחות אנשי ביתו, יעדער איינער וואס קען מוחה זיין עפעס א זאך וואס זיין family טוט, און ער איז נישט מוחה, ולא מיחה, נתפס על אנשי ביתו, ווערט עס אנגערופן אויף אים, ער ווערט באשטראפט און ער ווערט באזידלט אויף זיינס, ווייל ס'איז זיין נאמען, ס'איז זיין family. באנשי עירו, טאמער איינער איז אחריות אויף זיין שטאט, און ער איז נישט מוחה, נתפס על אנשי עירו. און וועגן דעם הייסט מען אז מ'זאל מאכן געהעריגע ניגונים ביי די חופה, און ווייל עס איז, יו נאו, ווי נישט ווי, ער האט אחריות, ס'איז זיין שטאט, און נארמאל, די אייבערשטער קען העלפן אן אן די רבונו של עולם וועט העלפן אן די ניגון, יא? בכל העולם כולו, נתפס על כל העולם כולו. טאמער איינער האט א כח, איינער איז רשכבה"ג, איז איז דארף ער אויך אבאכט געבן אז כל העולם כולו, ווען די גאנצע וועלט טוט עפעס, דארף ער watch ן אז כל העולם כולו, פון דא קומט די magazine כל העולם כולו, האט זיך אנגעהויבן דא. אמר רב פפא, האט רב פפא געזאגט, none other than רב פפא, אמר רב פפא האט רב פפא געזאגט, והני דבי ריש גלותא, נתפסי על כולי עלמא. דאס האט מען געזאגט, דער רשכבה"ג, דבי ריש גלותא, נתפסי על כולי עלמא. יא, די עבירות פון די גאנצע וועלט איז אויף זיין אחריות. הו, כי הוא דאמר רבי חנינא, רבי חנינא האט געזאגט מאי דכתיב וואס שטייט אין פסוק, השם במשפט יבוא עם זקני עמו ושריו. די אייבערשטער קומט צום משפט מיט די זקנים פון זיין פאלק, די תלמידי חכמים, די מנהיגים, די שרים. פרעגט זיך אם שרים חטאו, אויב די שרים האבן געזינדיגט, דארף מען זיי שטראפן, זקנים מה חטאו? וואס האבן די זקנים, די סנהדרין געזינדיגט? אלא אימא על זקנים שלא מיחו בשרים, די זקנים האבן נישט מוחה געווען אויף די שרים, און זיי האבן געלאזט די עבירות, זיי טון די עבירות. זאגט די גמרא רב יהודה הוה יתיב קמי שמואל, רב יהודה איז אמאל געזיצן פאר שמואל, אתאי ההיא איתתא, איז געקומען די פרוי, קא צווחה קמיה, און זי האט געשריגן פאר שמואל וועגן עפעס א עוולה וואס מען האט איר געטון, ולא הוה משקה בה, שמואל האט זיך האט זיך נישט האט נישט he didn't pay attention. אמר ליה האט רב יהודה געזאגט צו שמואל, לא סבר לה מר, דער רבי האט נישט האלט נישט פון דעם פסוק וואס שטייט אוטם אזנו מזעקת דל, אז איינער פארשטאפט די אויערן פון צוהערן א ארעמאן, גם הוא יקרא ולא יענה, אויך ווען ער וועט רופן וועט מען אים נישט ענטפערן. In other words, דו האסט אחריות דא, דו ביסט די רבי און דארפסט צוהערן וואס יענער שרייט צו דיך. אמר ליה האט שמואל געזאגט, שיננא, ביסט א שארפער קאפ. רישך בקרירה, איך וואס איך בין דיין רבי וועט זיין קיל, איך וועל נישט אפגעבריט ווערן דערפאר. רישא דרישך, אבער דער וואס איז איבער מיר דארף גיין צום רבינ'ס רבין. ווער איז די הויפט דא? Whose וועמענס authority, וועמענס responsibility איז at the end of the day, די ראש בית דין, בחמימה, ער האט אפגעבריט ווערן אין הייס וואסער, because ס'איז זיין responsibility, איך מוז דא יעצט focus ן וואס איך דארף focus ן, און אז זי האט א פראבלעם דארף זי גיין צו דעם, צו איך, איך דארף נישט ליידן פאר דעם because ס'איז נישט מיין אחריות עכט דאס, מיין אחריות איז וואס איך טו יעצט. דער רבינ'ס רבי, ער איז די הויפט פון דעם. הוא יוסף מר עקבא בית דין, ער זיצט זיך דא מר עקבא, ער איז דער ראש בית דין, ער דארף אויף די זאכן אכטונג געבן, כתיב וואס עס שטייט, בית דוד, ענק, די הויפט פון בית דוד, כה אמר השם, דיני לבוקר משפט, ער זאל זען באלד פון אנהויב צו טון משפט, והצילי גזל מיד עושק, און ער זאל ראטעווען דעם גערויבטן פון זיין רויבער. און שטייט וואו נאכדעם פן תצא כאש חמתי, ס'וועט ארויסגיין דארטן די פייער, מיין כעס, ובערה, ס'וועט פארברענען און מעניש זיין, מפני רוע מעלליכם. ווייל זיי האבן נישט געטון, ווייל זיי האבן נישט מציל געווען דעם גערויבטן פון זיין רויבער, אבער זיי וועלן נאר געשטראפט ווערן די וואס האבן די מאכט צו קענען משפט'ן. במילא באציט זיך עס נישט אויף מיר, נאר די פרוי זאל גיין צו מר עוקבא. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, פרשת חיי שרה, קל עמוד ב'. תא חזי, קום און זע, זכאין אינון צדיקיא, וואויל זענען די צדיקים, דאתגניז להו כמה טבין לעלמא, וואס איז באהאלטן פאר זיי געווארן אסאך גוטע זאכן אין יענע וועלט, ולית אתר פנימאי מכל אינון, און ס'איז נישט דא קיין טיפערע, קיין פלאץ וואס איז טיפער ווי דעם, ווי די אלע פלעצער, וואס הייסט, יעדער מענטש וואס טוט גוטע זאכן, גייט ארויף אויף יענע וועלט, באקומט ער שכר אויף יענע וועלט. אבער אפילו אויף יענע וועלט איז דא חיצוניות'דיגע זאכן און פנימיות'דיגע זאכן. אזוי ווי אויף די וועלט איז דא די תורה, די תורה איז דא א חיצוניות'דיגע תורה, וואס טייטש א תורה פון פשוט, פון פשט און פון וואס איז דא, וואס איז אפן פאר יעדן איינעם. נאכדעם איז דא פנימיות התורה. זאגט ער אז איינער וואס גייט אריין אין די פנימיות, העט זוכה זיין אויך אין יענע וועלט צו קענען tap ן אריין אין די פנימיות פון דארט, פון יענע וועלט. כי אינון דידעין, ס'איז נישט דא, ס'איז נישט דא קיין פלאץ נאך מער פנימי פון די אלע פלעצער, כי אינון דידעי רזי דמריהון, פון אלע וואס ווייסן די סודות, די deep ע secrets, וידעי און זיי ווייסן דורך דעם, לאתדבקא בהו בכל יומא. זיי ווייסן זיך connect ן אינעם אייבערשטן יעדן טאג, מיט דעם, מיט די secrets און די deepest depth פון די רזי פון די פנימיות פון תורה. אז אילן כתיב, אויף זיי שטייט, עין לא ראתה אלהים זולתך יעשה למחכה לו. אזוי שטייט אין ישעיה הנביא, אז די אויגן וועט נישט קענען זען דעם אייבערשטן חוץ דיר, וואס דארפסטו טון למחכה לו? וואס הייסט למחכה לו? פרעגט דער זוהר מאי למחכה לו? ענטפערט כמה דאת אמר, אזוי ווי עס שטייט אין איוב, חקה את איוב בדברים, אז דער אייבערשטער האט אויסגעפארשט דעם איוב מיט זאכן, וואס טייטש, ער האט געטון פאר אים נאך און נאך שוועריקייטן צו אויסטעסטן צו איוב וועט נאך אלץ דינען דעם אייבערשטן, צו ער וועט זאגן, גענוג געווען, איך לייד אזויפיל צרות, האב מיך אפ, כ'האב נישט קיין כח, איך פיץ אפ, you know, I'm checking out. פונקט פארקערט, נאר איוב האט זיך געהאלטן שטארק, זייער שטארק. זעה איך אז חקה טייטש האט אויסגעפארשט און געווארט צו זען צו איוב וועט זיין אפגעהיטן אין זיין הארץ. די זעלבע זאך אויך דא, למחכה לו, דער וואס פארשט אים אויס דעם אייבערשטן און קוקט אריין טיפער און טיפער און זען וואו צו טרעפן די deep ע secrets. ואלין אינון דדחקין למילה דחכמתא, און די אלע וואס דרוקן זיך אריין צו קענען זען און פארשטיין די חכמה, ודייקין ליה, און זענען מדייק אין דעם, ומחכאין ליה, און זיי פארשן אויס למינדע צו וויסן ברירה דמילה, די קלארקייט פון יעדע זאך, זיי ווילן עס פארשטיין, זיי ווילן אריינגיין אין די טיפקייט אין די טיפקייט פון יעדע זאך, און זיי ווילן אנקומען צו די highest levels און די deepest levels, כדי צו קענען reach ן די levels אויך פון יענע וועלט. ואשתו מודעין למריהון, אזוי באקענען זיי זיך מיט זייער האר, אלין אינון דמריהון משתבח בהון בכל יומא. די און זיי, און זייער האר, דער אייבערשטער, איז ער באלויבט זיך מיט זיי יעדן טאג, און בארימט זיך מיט זיי יעדן טאג. אלין אינון, זיי זענען די וואס די עולם וואס גייען וואס קומען קענען אריינקומען בין עלאין קדישין, צווישן די די הויכע הייליגע מלאכים, זיי קענען אנקומען צו די highest levels, ואלין עלין כל תרעא דלעילא, זיי קענען אריינגיין אין אלע טויערן פון אויבן, ולית מאן דימחי בידיהון, זיי האבן אזא מין ווי הייסט עס א master lock, זיי קענען אנקומען צו אלע היכלות, זיי קענען אפילו אנקומען צו פלעצער ווי נארמאל א געוויסע צדיקים קענען נישט אנקומען, אבער וויבאלד זיי האבן די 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 codes קענען זיי אנקומען צו די העכסטע פלעצער. זכאין וואויל איז חלקהון זייער חלק בעלמא דין אויף די וועלט, ווייל אפילו אויף די וועלט קענען זיי אריינגיין צו מורא'דיגע טיפע פלעצער. און פארשטייט זיך און אוודאי בעלמא דאתי אויף יענע וועלט. תא חזי, געב א קוק דא ביי אונז אברהם אבינו. אברהם אהל למינדא, אברהם איז אריינגעקומען און צו וויסן, און אז דווקא און זיך צו connect ן במארי' מיטן אייבערשטן כדקא יאות אזוי ווי עס דארף צו זיין. יאות כדקא יאות לבתר דאקדים עבדוהי בקדמיתיה. נאכדעם וואס ער האט שוין קודם אנגעהויבן צו טון זיינע מעשים קודם האט ער געטון, ער האט אנגעהויבן צו טון די תורה, מצוות פון די תורה, כאטשיג ס'איז נאכנישט געווען קיין תורה, האט ער שוין אנגעהויבן צו טון מעשים טובים, און ער האט מקדים געווען נאך פאר ס'איז געקומען די תורה, האט ער שוין אנגעהויבן צו אנצוקומען צו מעשים טובים, און האט זיך ארויפגעארבעט, אזוי ווי מ'האט נעכטן געשמועסט, מדריגה למדריגה, שטערקער און שטערקער, וזכה ביז ווילאנג ער האט זוכה געווען בעינן יומין עילאין, די הייליגע ימים, די הייליגע וואס באלייכטן וואס זענען די ספירות. און זענען אנגעקומען, נישט נאר דאס, וויבאלד ער איז אנגעקומען האט זיך אויסגעארבעט אויף אלע זיבן מידות קודם, וואס די זיבן מידות זענען א פלאץ ווי ווי ס'איז נאך אויף א נידער אויף א פלאץ ווי ווי ס'איז ווי מ'זאגט אין אונזער וועלט נאך, וואס איז חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד מלכות, אבער איז ברוך אבער איז געווארן געבענטשט מעשה דכל ברכו נפקא מינן, ער איז אנגעקומען ביז צו די פלאץ וואס הייסט בינה, וואס דארטן איז דא. חמישים שערי בינה, דארטן איז דא 50 שערים, וואס פון דארטן קומען אלעס ארויס. אזוי ווי שטייט רחובות הנהר, נחלי אמונה, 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 מים עמוקים, ידלי משתה בינה, תבינה, תבינה, תוצאותיה, חמישים שערי בינה, בינה, בינה. אמינים אמינים, אמינים אמינים, נוצר השם, רעדט מען פון אברהם אבינו, וואס ער קען reach ן די שכח משם שער הבינה, די כתיב וואס שטייט, והשם ברך את אברהם בכל, ער האט געקענט, די אייבערשטער האט אים געוואונטשן אז ער זאל אנקומען צו די level פון בכל, וויפיל איז בכל? מאי בכל? כל איז גימטריא 50, right? כל, כל איז 50. ער האט זוכה געווען ביי כל, ער האט זוכה געווען מיט די ביים פופציגער, צו די חמישים שערי בינה. מאי בכל? ענטפערט ער, אתר, דעם פלאץ, די נהרא דלא פסקי ממיא לעלמין. וואס דאס איז דער נהר היוצא מעדן, דאס איז דער נהר וואס פון דארטן קומען ארויס אלע שפע וואס ס'קומט ארויס פון דארט. אמר רב חייא, האט רב חייא געזאגט, תא חזי, קום און זע, דאברהם לא בעי לאתערבא באינשי עלמא. אברהם אבינו, וויבאלד ער האט געוואלט remain ען זיינע קינדער זאלן זיין pure, האט ער נישט געוואלט אז זיין זון זאל חתונה האבן מיט די אומות העולם און זאלן דארטן, פארוואס? ער האט מורא געהאט אז ער האט חתונה מיט זיי איז דא א פראבלעם, ווייל די אומות העולם'ס פרויען עלן זיי טמא מאכן די קינד און ס'וועט אפהאקן די מורא'דיגע level וואס ער האט אויפגעארבעט זיך. ער איז די אבקה בשאר עמין עבודת כוכבים, אז זיי זאלן זיך connected מיט די אלע וואס זיי האבן געדינט די כוכבים, די דין און מזלות, בגין, פארוואס? וועגן די נשייא, די שאר עמים, די פרויען פון די אנדערע פעלקער, עובדי עבודת אלילים זענען געווען עובדות עבודה זרה, אינון סאבן לגברייהו, זיי האבן מטמא זיין זייערע מענער, ולאינון דמתדבקין בהון, און די אלע וואס זענען, וואס connect ן זיך צו זיי. און דאס איז א פראבלעם, איז בגין וועגן דעם דחד אברהם ידע חכמתא, אברהם האט געוואוסט זיין חכמה ידע עיקרא ושרשא, ער האט געוואוסט זיין זיין עיקר און זיין שורש ווי ער קומט און ווי ער איז אנגעקומען, און מאן אתר און נפקא ושייטין רוחין מסואב בעלמא, ער האט געוואוסט פון וועלכע פלאץ קומען ארויס און זיי שוועבן די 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 טמא'נע רוחות אויף די וועלט, ווייל דא וועגן דעם אומר לעבדו האט ער געזאגט פאר זיין עבד פארן אליעזר עבד אברהם, דלא יתיב איתתיה לבריה ער זאל נישט געבן נעמען ווען דו גייסט יעצט ארויס נעמען פאר מיין זון א ווייב, זאלסטו נישט נעמען משאר עמין פון אלע אנדערע פעלקער, נאר וואס דען, נעם פון איינעם פון אונזערע, פון וואס מען קען ווייטער, כאטשיג רבקה איז אויך געווען א טאכטער פון, פון וועם? חרן, אבער זענען געווען פון די זעלבע פלאץ, און רבקה איז געווען הייליג פון אנהייב אן, רבקה איז שוין געווען א פון א קינד, בת איז זי געווען ריין, איך מיין נעם פון אזא איינעם, נישט פון איינער וואס קומט שוין און איז שוין corrupted. זאגט די הייליגע רמב ם, הלכה, הלכות יסודי תורה פרק ה. מען רעדט ווייטער וועגן די הלכות פון קידוש השם. כל מי שנאמר בו יעבור ואל יהרג, יעדער מענטש וואס מען האט געזאגט אז די דין איז ער זאל עובר זיין די עבירה און זאל נישט זיך לאזן הרג'נען, ונהרג, אבער ער איז געהארגט געווארן ולא עבר ער האט נישט עובר געווען די עבירה, הרי זה מתחייב בנפשו, ער איז זיך אליין שולדיג אין זיין טויט, און ער האט א עבירה אזוי ווי איינער וואס commit suicide. Seriously? האסט געהאט די ברירה? אז איך קען בלייבן לעבן שטייט וחי בהם, go for it. וכל מי שנאמר בו יהרג ואל יעבור, און די וואס שטייט אז מ'זאל זיך, מ'זאל ווערן געהארגעט און זאל נישט עובר זיין עבירה ונהרג, און ער האט זיך געהארגעט ולא עבר און נישט עובר געווען, הרי זה קידש את השם, ער האט געטון א קידוש השם, ואם היה בעשרה מישראל, און אויב ער איז געהארגעט געווארן אין front פון 10 אידן, הרי זה קידש את השם ברבים, האט ער געמאכט א קידוש השם ברבים. כדניאל, אזוי ווי דניאל האט זיך מוסר נפש געווען, און האט זיך געלאזט אריינווארפן אין לייבן גריב, און האט נישט געקוקט אויף די גזירה פון נבוכדנצר. אדער חנניה מישאל ועזריה, וואס האבן זיך מוסר נפש געווען און נישט געבוקט צו די עבודה זרה, און האט זיך געלאזט אריינווארפן אין פייער און נישט געקוקט אויף די גזירה פון נבוכדנצר. וכרבי עקיבא וחבריו, וואס האבן זיך מוסר נפש געווען צו לערנען תורה ברבים, און נישט געקוקט אויף די גזירה פון די מלכות הרשעה. ואלו, און די אלע וואס האבן זיך מוסר נפש געווען און זיך געלאזט הרג'נען, הם הרוגי מלכות, ווערן אנגערופן הרוגי מלכות, שאין מעלה על מעלתם, ס'איז נישטא קיין העכערע גרויסקייט ווי דעם ווי די מעלה וואס וואס קיין מענטש קען נישט קען נישט שטיין אין זייער פלאץ אין עולם הבא, ועליהם נאמרו אויף זיי שטייט אין פסוק, כי עליך הרגני כל היום, ווייל וועגן דיר הרגני ווערן מיר געהארגעט כל היום א גאנצן טאג נחשבני, מיר זענען גערעכנט כצאן טבחה, אזוי ווי די שעפסן וואס פירט זיי צו שחיטה. ועליהם נאמר, און אויף זיי איז געזאגט געווארן דער פסוק, אספו לי חסידי, דער אייבערשטער האט געזאגט פארזאמל צו מיר מיינע חסידים, כורתי בריתי, וועלכע האבן פארשניטן פאר מיר א בונד, עלי זבח. זיך לאזן שעכטן פאר מיינע וועגן. so די גמרא דרש'נט דאס אויף חנניה מישאל ועזריה און רבי עקיבא מיט זיינע חברים. סעיף ב' וכל מי שנאמר בו יהרג ואל יעבור. און מיט דעם וואס מ'האט געזאגט אין די דין איז ער זאל זיך לאזן הרג'נען און נישט עובר זיין די עבירה, ועבר און ער האט עובר געווען ולא נהרג, ער האט זיך נישט געלאזט הרג'נען, אזי איז מחלל את השם, פונקט פארקערט, ער מאכט חילול השם. ואם היה בעשרה מישראל, אויב ער האט געטון אין front פון 10 אידן, הרי זה חילל את השם ברבים. ער ביטל מצוות עשה שהיא קידוש השם, ער האט מבטל געווען די מצוות עשה פון קידוש השם, ועובר על מצוות לא תעשה שהיא חילול השם, ואף פי כן, מפני שעבר באונס, וויבאלד ער האט עס געטון געצווינגענערהייט, ווייל מ'האט אים געוואלט הרג'נען, אין מלקין אותו, שלאגט מען אים נישט קיין מלקות, אזוי ווי אנדערע וועלכע זענען עובר אויף א לאו, ואין צריך לומר שאין ממיתין אותו בבית דין, ס'איז פשוט אז בית דין טאר אים נישט הרג'נען פאר די עבירה, אפילו הרג באונס, אפילו מ'האט אים געצווינגען צו הרג'נען א צווייטן איד, און האט אים געהארגעט, שאין מלקין ממיתין אלא לעובר ברצונו. מען שלאגט נאר מלקות און מען הרג'ט ביי בית דין נאר די מענטש וואס האט געטון די עבירה מיט זיין ווילן, ברצונו, ובעדים, ס'געדארפט זיין צוויי עדות, והתראה, מען געדארפט דארף ווארענען, שנאמר בנותן בזרעו למולך, שטייט אין פסוק אז די מענטש האט איבערגעגעבן אריבערצופירן אין פייער זיינע קינדער צו עבודה זרה וואס הייסט מולך, ונתתי אני, און איך וועל געבן את פני, מיין פנים, מיין צארן, באיש אין יעדער מענטש, מפי השמועה למדו, חכמים געלערנט, ההיא, אז די ווארט ההיא מיינט, אז עס מיט זיין גענצליכע פארשטאנד, לא אנוס ולא שוגג ולא מוטעה, ער איז נישט געווען קיין, מען האט אים נישט געצווינגען, און נישט געווען קיין mistake, און עס איז נישט געווען קיין טעות, און מה אם עבודה זרה שהיא חמורה מן הכל, לערנט מען דאס פון דעם ארויס, מה דאך דין עבודה זרה וואס איז די הארבסטע עבירות פון אלע עבירות, און פון דעסטוועגן העובד אותה באונס אינו חייב כרת, ואין צריך לומר מיתת בית דין, קל וחומר, לשאר מצוות האמורות בתורה, ובעריות איז זיכער אז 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 בית דין טאר אים נישט שטראפן, ובעריות הוא אומר, בעריות ביי די דין וואס האט מזנה געווען מיט א נערה המאורסה שטייט זאגט די פסוק אל הנערה לא תעשה דבר, פאר די מיידל זאל מען גארנישט טון, מען זאל נישט שטראפן, ווייל מען האט איר געצווינגען, אבל אם יוכל למלט נפשו, אבער איינער וואס האט די מעגליכקייט זיך צו ראטעווען פון טויט, ולברוח און צו אנטלויפן מתחת יד המלך הרשע, אנטלויפן פון די רשע וואס האט אים געצווינגען, ואינו עושה, אויב ער האט עס נישט געטון, און נישט אנטלאפן פון דעם קעגן די גוי וואס האט אים געצווינגען צו טון די עבירה, הנה ככלב שב על קיאו, איז געגליכן צו א הונט וואס גייט צוריק עסן די עסן וואס האט שוין אויסגעבראכן, והוא נקרא עובד עבודה זרה במזיד, און הייסט שוין א דינער וואס איז איינער וואס דינט עבודה זרה במזיד, והוא נטרד מן העולם הבא, און ער ווערט פארטריבן פון עולם הבא, ויורד למדריגה התחתונה של גיהנום, און ער ווערט אראפגענומען צו די נידריגסטע ארט פון גיהנום. מוסר. ובכל מועדיך, מסכת ברכות, פרק הרואה, בכל מידה ומידה שהוא מודד לך, תהא מודה לו בכל מאד ומאד. ער זאל מודה זיין, יעדע מידה וואס דער אייבערשטער מעסט זיך אפ, סיי ער פירט זיך מיט גוטס און סיי חלילה פארקערט, זאלסט אים לויבן מיט יעדע מידה ומידה. ירושלמי בברכות, און די ירושלמי זאגט אין מסכת ברכות, עשה מאהבה, זאלסט טון די מצוות און מעשים טובים מיט אהבה, ווייל דו האסט ליב דעם אייבערשטן, און בשר לשנוא, אויב וועסט צוקומען, זאלסט פיינט האבן און זיך אפקערן פון עבודת השם, דע, זאלסטו וויסן, שאתה אוהב, דו האסט ליב דעם אייבערשטן ואין אוהב שונא, און איינער וואס האט ליב, קען נישט ווערן אזוי גרינג ער זאל פיינט האבן. בשלהי מסכת יומא, אין סוף מסכת יומא האט מען געלערנט ואהבת את ה' אלקיך, זאלסט פירן אויף אזא אופן, שיהא שם שמים מתאהב על ידך, זאלסט זיך אויפפירן אין די נאמען פון אייבערשטן, אז זאל אז אנדערע מענטשן זאלן זאלן ליב האבן די אייבערשטן דורך דיך, און זען, wow, א קוק אן, איינער וואס דינט דעם אייבערשטן איז אזוי פיין, זאל מען זאגן, wow, איך וויל האבן ליב דעם אייבערשטן. שיקרא זאל לערנען תורה בכתב, וישנה זאל לערנען משנה, וישמש תלמידי חכמים זאל משמש זיין תלמידי חכמים. זיי קענען צו קענען לערנען פון זיי די טעמים פארוואס מען טוט זאכן, ויהי מסעו ומתנה באמונה, זיי האנדלען ערליך מיט מענטשן ודיבורו און זיי רעדן זאל זיין בנחת, מיט רואיגקייט און בריות מיט מענטשן, מה בריות אומרים אשרי מי שילמד אותו, אז מענטשן וועלן זאגן, וואס זאגן די מענטשן אויף אים? וואויל איז דער מענטש וואס האט געלערנט תורה, ווי וואויל איז זיין אויפפירונג, ווי שיין איז זיינע אלע מעשים, און וועגן דעם ווערט צוליב דעם באליבט דעם אייבערשטנ'ס נאמען. במסכת נדרים פרק קונה יין שטייט דארטן אז מען דרש'נט די גמרא וואס שטייט לאהבה את ה' אלקיך, למוד מאהבה, לערן די תורה צוליב ליבשאפט צום אייבערשטן, נישט כדי זאלסט האבן כבוד פון דעם, און צום סוף וסוף הכבוד לבוא, לאז די כבוד שוין אליינס אנקומען. בתנא דבי אליהו, תנא דבי שטייט, שכר אהבה שני חלקים. שכר ווי איינער וואס איז מקיים מצוות פון ליבשאפט, איז צוויי חלקים, ס'איז דאפלט, צוויי מאל אזויפיל, שכר היראה חלק אחד. מסכת סוטה בשלי פרק שם שמים, געדענקסט נאך ווען מיר האבן געלערנט דאס? שטייט ועושה חסד לאלפים לאוהבי, זעט מען אז די שכר די וואס דינען דעם אייבערשטן מיט ליבשאפט איז דאפלט פון די וואס דינען צוליב מורא. בשוחר טוב, וואס איז א מדרש תהילים, שטייט דארטן, ארחמך ה' חזקי, גאט וואס דו ביסט מיין שטארקייט, איך האב דיך ליב, ארחמך מיינט איך האב דיך ליב, אהבך לברייתך, איך וועל דיך באליבט מאכן אויף דיינע מענטשן וואס דו האסט באשאפן. במדרש שטייט ש בברייתא רבי פנחס בן יאיר, שטייט דארטן עולה כנגד אהבה, אז די קרבן עולה איז קעגן די מידה פון אהבה, איזה היא, וועלכע עבודת השם איז פון ליבשאפט, יש צדיקים עבדין להקדוש ברוך הוא, עס איז דא צדיקים וועלכע דינען דעם אייבערשטן, ונותנין לו כבוד ויקר ומלכותו, און געבן אים כבוד און שעצונג מפני שהוא, ווייל ער איז דער אייבערשטער קודם, ווייל ער דער אייבערשטער קודם לכל, איז פריער פאר אלע, ער האט אלעס באשאפן, און צוליב זיין גרויסע גוטסקייט האט ער באשאפן די וועלט און שפייזט די גאנצע וועלט, און די צדיקים האבן ליב דעם אייבערשטן און זענען מקריב פאר אים א קרבן עולה. ברוך השם לעולם, אמן ואמן.